Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Ormanda 99 gece oynuyoruz. Etkinlik geldi. Kamp alanında bir sürü elmas oluşuyor. Arkadaşlar. Baba. Arkadaşlar çok iyi bir tane etkinlik geldi. Koşun. Ama bu videodan sonra büyük ihtimal biter. Arkadaşlar abimle oynadık. Abim bir oyundan öte. Arkadaşlar top dolu. Bakın admin gun'um var. Admin baldan var. Çok heyecanlıyım. Oo. Bayağı da şeyimiz oldu. Abi oyun kasmıyor bir de. Ben şöyle alalım hepsini. Arkadaşlar bu zaten yeni hesap açtım ben. Bakın bu şey görünce direkt tıkladım. Sonra videoyu açtım. Bir dakika yeni bir şey. Bir dakika admin yeni bir şey getirdi sanki. Bir dakika bildirim geldi. Ne getirdi? Okay list. Arkadaşlar ateşimiz bitebilir ha. Bayağı elmas ışınladı. Bir dakika. Please. Bin. İnşallah doğru yazmışımdır. Lütfen. Please diamond. 1000 diamond'ımı ver. Aa vermiyor ya. Pasta da yiyelim. O kadar çok iyiyim ki. Arkadaşlar bayağı elmas topladım. O şeyi alacağım. Çok iyi bir tane ben aşçıyı alabileceğim. Aşçıyı almayı düşünüyordum. Çünkü arkadaşlar aşçı yemek sağlıyor. Tuzu falan var. Abim de şef alacak. Alamıyorum ki ya. Arkadaşlar çok iyi bir şey. Koşun siz de etkinliği arkadaşlar. Koşun belki kapanmamıştır bu video. Sonra abi cookie pasta falan var. Ama şunlar bug'a girdi ya. Abi ateş. Bak şimdi admin eksi tek atıyor mu bunlara? Tek atıyor. Bakın arkadaşlar bununla yarım saat uğraşıyoruz bakın. Direkt bununla tak diye tek atabiliyoruz. Bunları yok. Onları yok. Arkadaşlar admin eksiyle kırınca. Arkadaşlar bağlantı koptu. Arkadaşlar tekrar sunucu oluşturacağız arkadaşlar mecburen. Bağlantı koptu. Abi üf ya. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu ya. Şimdi ben geçeceğim. Arkadaşlar şimdi salona geçtim. Çünkü sesim azıcık kısa. Kız makrancı aç ya. Dalsın işte maçı ya bak. Benim suçum değil mi? Kıvanç git aç onu. Açmayı bilmiyorum. Basın tut önüne. Arkadaşlar bir dakika. Oğlum basın tutsana. Neye? Kapalı düğmeye ses açmaya değil kapalı. Tamam. Bu ne? Büyük mü? Tamam. Arkadaşlar şey odaya geçemem çünkü abim falan. Abi arkadaşlar bu arada 9 dakika sonra güncelleniyor. 9 dakikada ben yetişemem ki. Bu oyunu tamamını oynayamam ki. Evcilleştirmeye geliyor arkadaşlar. Hayvanları evcilleştirebiliyoruz. Ben uçturacaktım ya. 5. Neyse biriyle girelim. Biriyle hayatta kalacağız. Hadi o zaman. Hadi. Tek girebilir miyim acaba? Tek gireceğim. Tek girmeye zanka. Tek girmeye hak kazandım. Yok ya arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bir dakika.
Dakika mı arttı? Dakika arttı. 7 dakika gitti. 8 dakika oldu. Allah Allah, ne oldu arkadaşlar hiç bilmiyorum. Yüklendi. İlk önce bir kendimizi hazırlayalım. Yeni hesabım arkadaşlar. Roblox'u silip tekrar yüklemek zorunda kaldım. Çünkü ben yaşımı 2000 yapmışım. Doğma yılımı. Sonra 2000'de çoğu oyun açılmadığı için ben de 1926 yaptım. En sonki seçenek. Vallahi onda yap yaşlı olmuş. Şimdi böyle buraya süsleyeceğiz. Aa, disko topu var. Aa, disko topu var. Aha. Arkadaşlar bazen Ormanda 99 Hoca'da böyle parti update'leri oluyor. Siz de parti update'lerine yetişip katılabilirsiniz. Ben de çoğuna yetişmiştim ve katılmıştım. Arkadaşlar parti update'leri çok güzel. Abi admin mi ne hala ya hiçbir eşya getirmedi ya. %100'e ulaşana kadar odun yakıca geliyor galiba. Çünkü öyle yazdı. Aha, gece de oluyor. Ama ilk gece rahatsız. Arkadaşlar ilk defa 10.99 gecenin partisine uyurum. Arkadaşlar bir tane daha partiye yetişmiştim ama onda abim parti yapmaya zamanımız kalmıyordu. O yüzden biz de geldi. Bir şeyler gönder, bir şeyler ateşle lütfen. Lütfen bir şeyler ateşle. Hadi kanka bir şeyler ateşle. Hadi kanka. Kanka ateşlemiyorsun ya. Ateşlememene üzüldüm. Küstüm seninle, konuşma benimle. Pişmiş geldi. Küstüm. Berber patapim. Geyik geldi galiba. Bir şey alıyor. Aa! Çocuk. Çocuğu haritayı genişletmem gerek. Çocuğa yakınım. Back to lobby. Okay sending. Ne diyor? Enjoy. Thanks you for it. Ne? Abi yeni güncelleme şimdi gelmiş. Çık yeni güncelleme şimdi geldi. Gelmedi. Ne oluyor? Abi evcil hayvan sahibi olmayı olacağım şimdi ama. Arkadaşlar bu tarz videoları kanalına abone olmayı unutmayın. Diğer Ormanda 99 videosu var ama ona kısıtlı bir süre daha atarım ama. Video ablamaz olmam gerekiyor. Parti update'i bitti. Parti bitti. Hayır, parti bitti. Ama bayağı kampçıyı almama gerek yok. Biz 4 dakikada nasıl oyunu oynayacağız? Çünkü oyundan atar arkadaşlar. Abi meteor 3. günde yağıyor ve 10 gün bile hayatta kalmadım ben. Bir dakika, ben partide 2 gün hayatta kalmamış mıydım ya? Bir gün bir tane oluşturduk. Çünkü sunucuda neredeyse hiçbiri yok.
Bayağı da şey. Oo 250 biz 500 gün nasıl hayatta kalalım? Vaga gitti zannettim ya. Arkadaşlar partiler bir 10 dakika 20 dakika sürüyor. Bu kötü. Bence 1 saat falan sürmesi gerekiyor. Ya da ben kaçırdım. Ben en geç girdim. Çünkü bu kadar zamanda oyunu nasıl oynayayım? Mesela yani. Bu ne? Abi! Arkadaşlar abim girmek istemiyormuş. Mecburen bunu yapacağız. Bunlar neden kızgın? Bir dakika. Nasıl yapacağız? Bunu aldım. Şöyle. Bam. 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 Havuç istiyor. Ben buna şimdi havuç getireyim. Arkadaşlar çok iyi bir şey var. Oyunu çok iyi yapmışlar. Güncellemeyle çok yapmış. Kim benden havuç istemişler? Kardeşim. Sunny. Yeni evcil hayvanım var. Sonunda. Evcil hayvanım Sunny. Sunny bir dakika. Sit ne? Otur. Relax ne? Confirm. Rename ne? Si. Meno olsun adı. Hatta Zobi. Zobi çok iyi. Zobi. Artık senin adın Zobi. Gel bakalım. Zobi hadi gel. Zobi. Gel küçük. Biz böyle bayağı şeyleri bizden yapabiliriz. Tamam her canlıyı bizden yapacağım arkadaşlar. Bugün videoda görevim bu olsun. Al sana. Yani şey kurtu da besleriz. Bu da çok tatlı oluyormuş. Şimdi atalım ateşe. Şimdi bir tane daha harita yapalım. Bu yeni bir kule de eklenmiş. Kuleye giriyorum bakalım. Çok değişik. Kule? Oltamı güçlendirebiliyorum. Flütümü güçlendireyim. Çok değişik. Zobi. Zobi gel. Zobi. Orada mı kaldın Zobi? Zobi gel. Zobi gel. Kampımıza gidiyoruz Zobi. Zobi zıpla. Oyunu daha eğlenceli. Bismillah. Ciddiyim bismillah. Gel Zobi. Zobi Mobi de hiçbir bence bu bizi koruyordur. Çünkü başka bir şey yoksa neden boşuna almışız demektir. Ben şimdi kurt besleyeceğim. Sonuçta kurt da bizi koruyabilir. Şimdi kurt bulmam ama sabah daha güzel vurdum kurt. Neyse sandık açalım bir tane. Ya en kötü sandık çıktı ya. Zobi beni koru tamam mı? Zobiş mi sandık boş? Bir balta çıktı iyidir. Buradan mamut çıkabilir ha. Mamut bulmamız gerek. Mamut nasıl bulacağız ya? Mamut hangi diyardan çıkacak diyorum da. Hadi.
nerede? Kurt nerede? Kurt? Kurt nerede? Alo. Kurt yok. Kurt yok. Kurt yok. Hayır, öleceğim. Öleceğim. Şey kayboldu ya. Ah! Bunu yaparım o zaman. Ama bunlar ben yapana kadar artık bizden iki tane biftek. 2 tane biftek istiyor. Neyse şunlar kurtlardan çıkarırız 2 tane biftek. Ama benim canım çok gitti ya. Bir tane bifteğimiz oldu. Şimdi ikinci kurtumuzu da bulalım. Senin elin ayağın kolun yok mu ya? Benden istiyorsun. Utanmadan. Sanki eli ayağı kol yok ya. Bunlar G'ye saldırmıyordur herhalde. Çünkü G bunların dost kralı. Aa buldum. Buldum. Öldür. Ama onu bulmam zor olacak. Hop. Çok fena buldum ama bunlar. Şimdi o neredeydi? Onu bulmak var. Yemek de yiyelim mi? Canımız da olsun biraz. Ay pardon. Açlığımız da olsun biraz. Orada. Oradasın Ayla. Gece olunca gidebilirsin. Tamam. Hadi. Sen bizde misin? Alo. Bir dakika. Ben bunu dövebiliyorum. Bu neden bizden olmadı? Abi bunu al. Birleştirmemiz zor mu acaba? Biraz can dolduralım çünkü çok vurdu. Allah! Ben sana bir şey yapacağım. İki tane biftek tam istiyor. Neyse sen orada kal. Tavşık sen niye bana yardım etmiyorsun? Zobi. Gel. Ateş sönecek ama. Zobi. Dur, senin hiçbir yaran yok. Sen otur bir bakayım. Otur benim yerde Zobi. Peki evcil hayvanı oh tabii ki de vuramıyorum. Biz ne taraftaydı o? Şu tarafta mıydı o? Bu tarafta bir yerde olması gerekiyor. Tam futbol sahası. Çok uzakta olamaz. Hayır, burada bir yerde. Hatta bak öldürdük onu. Tamam şimdi havuç yiyelim bir. Ruby'yi buldum. Bunun adını Ruby koyacağım. Abi kurt nereden bulacağım? Anca buradan bulamam ki ben. Burayı gebertmem mi gerek? Sadece seni öldürsem. Kanka iyi baltamla seni öldürebilirim. Kankalar merhaba. Şu kanka bize ya şunu etini ye ya. Can gitsene olur. Abo. Kim bana vurdu? Şunu öldürebilir miyim? Hayır ikisi de adamdı ya. Tamam çok iyi. Çok iyi seni de öldüreceğim. Ölmedim.
Elinde sonunda öleceğim. Biliyorum. Böylelerden bir şeyler mi çıkıyor? Kurbağa! Kurbağa güncellemesi gitmemiş. Sen benim güvenimi kazandın değil mi? Bak herif. Hayır. Ben çok iyi flüt çalarım. Özellikle senin gibi biriye. Sen 2 tane daha biftek. Abi şunla kurbağadan biftek çıkmıyor ben. Ne yapıyorum? Bak şurada. Hayır. Bayağı karnım acıktı. Abi tek vuruşluğum ya. Bir tane kurtla dansa nanenin nane halini yedik. Biz harita yapmamış mıydık? Ateş de soruyor. Arkadaşlar şaka maka güncelleme güzelmiş. 2 video atabilirim günde. Artık günde 2 video atmayı bazen günde 2 video atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Zobi ne yapıyorsun? Zobi ya bir saygın olsun. Hiçbir şey yaramıyor. Arkadaşlar hemen şöyle. Ben hala eski baltayla geziyorum 3. günden beri. Hemen tezgahı da güçlendirmedik. Hiç demir de bulamadım. Arkadaşlarım hemen şöyle keselim. Morsel. Bu sürpriz olabilir ha. Bayağı bir sürpriz gözüküyor. Çünkü en son kalkmıştı bu. Arkadaşlar hemen şuradakini de öldürelim. Anahtar çık. Anahtar sana çık diyorum. Öl. Bak. Bak ya. Bak. Abo çok can götürdüler. Gerekli dolanıyor ve hayır 18. Zobi bir zararın dokunsun be. Yazıklar olsun senin gibi şeye. Tamam çok iyi. Tavşik. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Arkadaşlar çok fazla uzun olsun istemiyorum. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Şimdi sizlerle görüşme dileğiyle. Bye bye.